Ӟечбуресь! Студиын Александр Бикузин, эфирын иворъёс. Туннэ Ижкарысь автозаводын «Веста» автомобильёсты поттонлы кутскон сётэмын луоз. Сӥё-дано ужрадэ пыриськозы Россия президентлэн Приволжск федерал округъя ужоскето адямиез Михаил Бабич, АвтоВАЗлэн президентэз Бу Андерссон, Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв. Ӧнерчиос верамъя, та модель Россиысь автомобильёс пӧлысь тужгес но умоез луоз, сое Ижкарын гинэ бичалозы. «Лада Веста» автомобильлэн пилотной шуиськись люкетэз поттэмын вал туэ тулыспал толэзе, нош туннэ та модель конвейерысь тросэн потыны кутскоз. Ар пумозь 5000 «Лада Вестаос» потыны кулэ. Вузкаронъёсы соос вуозы ини шуркынмон толэзе. Автомобиль выль платформа вылын лэсьтэмын, со бордын тыршизы Рено-Ниссан альянсысь ӧнерчиос. Азьланяз араз ог 100 000 «Вестаосты» поттыны чакламын. Удмуртиын «Единая Россия» валэктэ ӵектос улсын телефон пыр меӵак герӟет ортчиз. Элькунамы улӥсьёслы улон интыен герӟаськем ужпумъёсъя валэктонъёс сётъязы. Меӵак герӟет элькунысь ваньмаз ёрос администрациосын ужаз. Ижкарын улӥсьёслэн юанъёссылы валэктонъёс сётъязы элькун кивалтэтысь лэсьтӥськонъя, архитектурая но улон инты политикая министерствоысь, Ижкар администрациысь ӧнерчиос. Трос юанъёс вал трос нылпиё семьяослы корка пуктыны интыос висъян пумысен. Туннэ Удмуртиын 2400-лэсь уно сыӵе семьяос черодын сыло. 1600-эзлы туннэ музъем висъямын ни, 500 палаез семьяос лэсьтӥськон борды басьтӥськизы. Удмуртиысь 70 процентаз улон номерлыко юртъёсы шуныт сётэмын ни. Со сярысь ивортэмын вал дыкужымъя но ЖКХ-я министерствоен ортчем кенешонын. Ужрад ортчиз селектор пыр. Озьы элькунысь котькуд ёросын карын югдурез тодыны, кылдэм юанъёсъя вераськыны луиз. Кызьы пусъемын вал, толлы эстӥськон тырмыт дасямын. Кенешонын шуныт сётонъя куронъёслэсь палэнскон сярысь но вераськон ӝутэмын вал. Кызьы тодмо, коркаосы шуныт вуыны кулэ вить нунал ӵоже температура 8 градус возиськиз ке. Россиысь та удысъя министерство куронэз воштыны ӵектэ. Соя котькуд улос аслаз чакламезъя сӥзьыл шуныт сётыны кутскыны но тулыс сое сётэмысь дугдыны быгатэ. Ӧнерчиос чакламъя, кайта ини шуныт сётон-дугдытон выль куронъёсъя быдэсъяськыны кутскоз. Удмуртиын укмыс ёросъёсын ю-нянь утялтон ужъёс йылпумъяськизы. Матысь нуналъёсы соос борды эшшо кӧня ке ёросъёс итӥськозы на. Элькунмыя 90 процентэз юос арамын кутсамын. Секытгес югдур возиське уйпал ёросъёсын. Пичи Пурга ёросын но ю-нянь утялтонъёс матысь нуналъёсы йылаз-пумаз вуозы. Кужмоосыз гурт предприятиос ужзэс йылпумъязы ни. Та дыре лябытгес возёсъёслы юрттӥсько. Ёросъя гектарлы быдэ шорлыдын 16 центнерлэсь ятыргес ю-тысь люкаське. Возёсъёс трос ыштонъёс адӟизы куазь зорыса улэмен. Комбайнъёс со будэм юэз октытэк кыльыса, со вуэм ю, вуэмез кутскиз куашканы бусые, а вуымтэез вожез вуыса, тани соосты утялтӥськом, соин туж трос бадӟым ыштонъёс адӟиськом утялтыкумы. Коньывуонэ Удмуртиын калыкез лыдъян-гожъян ортчоз. Микроперепись нимо ужрадэ элькунын 30 000 пала улӥсьёс пыриськозы. Удмуртстатлэн быръемезъя переписчикъёс ёросъёсысь кӧня ке гуртъёсы вуылозы. Алнаш ёросын лыдъялозы, чоталозы 2 процентсэ улӥсьёсты. Переписчикъёс вуылозы Алнаш черкогуртлэн лымшор пал люкетаз, Выль Утчанэ но Богородске. Гуртоос вераны кулэ луозы асьсэ сярысь: семьязы, нылпиоссы, кыӵе кылын вераськемзы, кытын но кызьы улэмзы. Ваньзэ ӧвӧлзэ 28 юанъёслы валэктон сётозы. Саклык арлыдоослы. Грах ёросысь Пуклё школаысь пиналъёс арлы быдэ сӥзьыл огназы улӥсь пересьёс доры юрттӥськыны вуыло. Бакчазэс гудо, ӵужисько, кыед пазяло. Уж пиналъёсты уг кышкаты. Пиналъёс кӧня ке отрядъёслы люкиськемын, котькудӥз аслаз гуртаз улӥсь арлыдоослы юрттӥське. Али нылъёс Пуклё гуртысь кышномурт доры мыно. Сьӧразы лопата басьтӥзы. Уг на ке но тодо, кыӵе мар уж сётозы, мултэс уз луы. Мынӥськом, ну, тодӥськом ведь, кин ни татын огназ улэ. Соос доры мынӥськом, соослы юрттӥськом. Ну, соос верало, мар соослы ужано. Ми юрттӥськиськом. Сорын ветлӥм, тарын но тӧрытӥськом. Пиналъёс лыктэмзы сярысь азьвылгес ивортӥзы вал ни, уж мед дасялозы шуыса. Туннэ сад-бакчаын кыед пазяны кемдӥз. Нылъёс секыт ужлэсь уг палэнско, валтӥсез — юрттэт сётон. Арлыдоосты уженыд шумпотӥд ке, ужпум быдэстэмын. Шумпотӥськом, конечно. Бо пенсиын мон туж кема ӧвӧл али но, лыктыло. Огнам улӥсько шуса, а мар-а, лыкто. Бо гужем уж уногес луэ, так-то лыкто ке, отказать уг кариськы. Арлыдоослы юрттон Пуклё школаын сям луиз ни. Котькуд аре пиналъёс отрядъёслы люкисько, юрттэтлы кулэяськисьёсты быръё, утчало. Сентябрь толэзе кутске милям арлыдоослы акция. Кудаз ке пырисько милям школаысь пиналъёс но, бадӟым классын шедьтӥськисьёс. Туэ тани Ми тоже малпамы озьы ик ветломы шуыса, одӥген улӥсьёс доры, пересь песянайёс, песятайёс доры мынӥськомы, котькыӵе куазь мед луоз, кыӵе уж быдэсъян куро, сыӵе ужъёс ик лэсьто нылпиосмы. Сӥзьыл сяна нылпиос гужем но арлыдоос доры вуылыны тыршо. Уж соку уката ик трос, нош дэри но лымыё куазен арлыдоосты витё школа юртын. Соос понна нимысьтыз сӥлы карон ужрадъёс ортчытъяло. Александр Бекузин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Пичи Пурга ёрос библиотека очеркъёсъя «Мынам гуртэ» нимо конкурс ялӥз. Со радъяське Самсоновлы сӥзем лыдӟонъёс радын. Та конкурс егитъёслы ик сӥземын, 14 аресысен 35 арескозь. Милям потэ вазиськеммы соослы, нош туннэ соосты мар сюлэм шугъяськытэ, гуртын улӥсь егитъёсты, вань-а соослэн кыӵе ке но юанъёссы, ведь вань-а соослэн сюлэм шугъяськытӥсь интыоссы. Ми куриськом озьы ик вань мылкыд карисьёсты пыриськыны та конкурсэ. Очерк Семён Самсоновлэн одӥгез яратоно жанрез вал. Одӥгез очеркез, кылсярысь, бырыны вуэм гуртэз утьыны юрттӥз. Соин ик конкурсэз радъясьёс гуртысь егитъёслэсь мылкыдъёссэс бугыртыны, тодыны ужпум пуктӥзы. Вожвылъяськонэ быдэс элькунысь егитъёс пыриськыны быгато. Ужъёсты куто Пичи Пурга ёрос библиотекаын коньывуон толэзь пумозь. «Элькуновидение 2015» ӵошатсконозь кылиз куинь арня. Вожвылъяськонэ пыриськыны вазиськонъёсты толэзь пумозь витиськом на. Мылкыдзэс веразы ни Вавож, Балезино, Якшур-Бӧдья, Пичи Пурга ёросъёс. Эгра ёросын но «Элькуновидение» вожвылъяськонэз ӧз вунэтэ. Кин та ёрос понна кырӟалоз сцена вылын, милям сюжетамы. Ӵапак та кырӟанэн Денис Чирков пыриськиз «Элькуновидение» ӵошатсконэ кылем арын, Эгра ёросысь данзэ утиз. Табере кырӟан «Мынам Удмуртие» радиоын ӵем чузъяське. Вормыны кӧня ке гинэ куара ӧз тырмы ке но, вожвылъяськон Денислы паськыт луонлыкъёс усьтӥз. Сое пӧртэм концертъёсы ӧтё. «Элькуновидение» Эгра кизили кык пол пыриськиз, одӥг полаз кырӟанэзлэн кылбуръёсыз тужгес но устоез луизы. Нош ик ӧй пырысал, ӧй пыриськысал. Малы ке шуоно, кык пол мон вал ини. Куинетӥ пол со луоз несправедливо, калык. Мон сяна вань талантливый, умой сыӵе калык, удмуртъёс, тоже выль кырӟанъёс кылдыто, соослы но шанс сётоно, мед вырозы, мед нырысетӥ инты басьтозы. Нош кин Эгра ёрос понна кырӟалоз, бадӟым сцена вылын тодмо ӧвӧл на, со понна «Ёросовидение» ортчытозы. Мылкыд карисьёс но вань ини. Надеюсь, что и в этом году мы примем активное участие. Пока мы секрет открывать не будем, мы думаем, кто из наших молодых певцов примет в этом участие. А ребят у нас много амбициозных, с хорошими, прекрасными, шикарными голосами. Тодады вайытом, «Элькуновидение» пыриськон понна выль кырӟан гожтоно удмурт кылын. Кырӟась но кырӟанлэн авторъёсыз одӥг ёросысь луыны кулэ. Куд-огез пумит луо таӵе пуктэм куронъёслы. Ёросъёсын, пе, удмурт кылын гожъяськись авторъёс ӧвӧл. Но мукет ласянь учконо ке, вожвылъяськон крезьгур но кылбур гожъянэз азинтыны луонлык сётэ. Денислэн вань ини выль кырӟанэз. Кин тодэ, оло, кырӟась кема витем нырысетӥ инты понна «Элькуновидение» пыриськоз ик. Кизилиё инбам, бадӟым пичи бусы. Юргис Алексеев, Вероника Ваулина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.